Zapraszam wszystkich rodziców i nauczycieli na spotkanie ze specjalistami organizowane przez SCFEF w Kątach Wrocławskich. SCFEF, czyli Specjalistyczne Centra Wspierania Edukacji Włączającej. Spotkanie odbędzie się 14 marca w sobotę o godzinie 10 do godziny 14. Podczas wydarzenia będzie można wysłuchać wykładów m.in. o zaburzeniach odżywiania u młodzieży, neuroróżnorodności, ADHD i spektrum autyzmu oraz o tym, jak zadbać o dobrostan rodzica w sytuacji trudności dziecka. Będzie możliwość skorzystania z bezpłatnych konsultacji eksperckich. Do zobaczenia w sobotę.